Volongkom Aji Indrodhanu Kala Niketon along Saraswati Puja katalon pon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Volongkom Aji Haldiati along kedo Indrodhanu Kala Niketon Music College along Saraswati Puja kardom kardi padopon. Labangso ajai mek along Pabitra Sahu pensi phi Saraswati aphan ardom pon. Pirthe adang along ke-ongdung amonit atum ke Saraswati henlo monit aphan aning angthin kepare lapen kethan kimo arnam pusi kehok pon. Bangso pen ajoksi patumi Thangthang niphai 5 arni Indrodhanu Kala Niketon Music College along ta Saraswati Puja mesen pen talon pon. Kardom angdeng jutdet aphi Indrodhanu Kala Niketon Music College along than bangphi Sangpi Joymoti Narjari japon linsi Saraswati Bandona lapen bhajan heihui lun pon. Lapen aphi khesiri an sitame ning arong pen chopon renti. Jongdam me Indrodhanu Kala Niketon Music College along pensi Karbi Anglong nongnam kachethangklong alun sepi Sami Akangsha Ingpi pusitame lunjir kacharli lapen penang an Indrodhanu Kala Niketon Music College along kacharli atum lunsepo lunsepi nangman atum penang an dotanglo. Labangso Music College along Indian classical music lapen tabla, guitar, Kathak, Bharatanatyam heihui ta than pon. News Desk Report, Karbi Daily News.